Chongmarni swkang bodol bodol haplaikha Tipra Motha o. Bubagrani thansani khorangno yachagwi hamjagwi lukurok kwbang vote bai kwplai khlaikha Tipra Mothano. Chongmari paithangkha, kwplaibo wngkha Tipra Motha. Phiya Tipra Motha o haplaima chol tabukbo paiyakhun. Tipra dophani bororok simiya, kubun dophani borokrokbo Bubagrani thansani khorangno hamjagwi Tipra Motha o bodol bodol khe haplaima nukjakha. Abo hai chol tabukbo thakyakhun. Abo haino mangpili nukjakha Sabroom bwkhakste Jolaibari Division Ramraibari ADC Village amchaio. A amchaini khung 134 nukhungni khorok 44 voter wansa dophani lukurok Tipra Mothano hamjagwi Tipra Mothani bana romlaikha. Borokno lamsogwi nakha Mothani adongrok. Bazar sub division, Jolaibari constituency ni, Ramraibari village committee ni বাঙালি পরিবার এবং তিপ্রা পরিবার, IPFT, BJP, CPM seria chini dolgo Tipra Mothani bana rwngphaikha. Chwng bono, chwng khubai, khabai, khubai, khapani lamsao borokno. 138 poribar, 418 voter. Chini Tipra Motha dolni banano rwngphaikha. Borokno chwng khabai khubai lamsawi chini logego samung tangnani bagwi bobishotigo chwng bono twi Ramraibari village committee no unnoyon khlaina bagwi joto lukurok Ramraibari basino ba rajyo basino chini bubagrani ideology, bubagrani mwkhang naikhugwi joto borok phaibaikha, chini neta netri, chini constituency ni 26 ni, 27 ni, 26 ni, 27 ni, 27 ni Sir Debojit Tripura, 26 ni Horendra Tripura, chini center Tipra Motha chairman Maharaj Pradyot, tarpore vice chairman Ananto, general secretary Tipra Mothani Animesh sir, nongno jotono lamsao. Chwng chini Tipra Mothano, Ramraibari ADC village no chwng borokno twiwi chwng hapkha, borokno chwng dabkha, chini banano rwmrwkha, chwngno khabai khubai chwng nongno lamsoknano nongno koio. Parani mung Omol Sen Tripura. Omol Sen Tripura. Omol Sen, 2 nong ward Omol Sen, সাত পরিবার, 20 ভোটার, সুব্রত সেন সহ বিকাশ মল্লিক, 20 পরিবার, 60 জন ভোটার, প্রসেনজিৎ ঘোষ, 4 নং ওয়ার্ড সহ প্রভাত মজুমদার, আট পরিবার, 24 ভোটার, রাজীব পাল, 2 নং ওয়ার্ড মধ্যপাড়া সহ তাপস গুপ, প্রসেনজিৎ চৌধুরী, সাত পরিবার, 27 জন ভোটার, 2 নং পূর্বপাড়া, প্রেমতোষ দেবনাথ, মরণ দেবনাথ, 39 পরিবার, 120 জন ভোটার, থৈচাই মগ, বলিবাড়ি, সুমন ভৌমিক, 30 পরিবার, 90 ভোটার, জন্টু মজুমদার, রবীন্দ্র মজুমদার, 29 পরিবার, 77 জন voter. Bo chini Tipra Mothani banana rwngphaikha, chini loge samung tang hwnwi bo ongikar boddo nakha, bono chwng lamsogwi khabai khubai lamsogwi, chini kokno isi irono chwng bono joto khabai khubai lamsogwi nanai hwnwi chwng bathaikha. Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Chini loge, chini loge BJP, CPM, IPFT yakai phai chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Chini loge phai BJP yakai phai chini bono chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo! IPFT yakai phai chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Chini loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de! O takhuk tei bukhuk tong chini bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de! Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de! Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de! Chini bana rwngphai de. Rwngphai de, rwngphai de! Maharaja ki. Jai!